Anmod, wisst es eh. Grüßt eich miteinanner. Spielen mer heit e neies Spiel, und zwar A Way Out mit dem Grüber zusammen. Sei Sicht seht's wieder auf YouTube, wenn ihr sehen möchtet. Beziehungsweise wir haben wahrscheinlich eh Splitscreen. Da seht's eigentlich eh, weil beide Sichten. Ja, wahrscheinlich, ich spiel mir das jetzt e wenig so im Stream jeden Tag. Also nicht jeden Tag, aber jedem Stream, wobei immer wieder schön e Kapitel. Irgendwann haben wir's dann nochmal durch. Auf YouTube werdet ihr's auch wieder alle sehen. Kommen auch wieder einzelne Kapitel dann und dann passt das, wisst ihr's eh. Passt. Genau. Stimmt, Grüber ist auch dabei. Herzlichst grüß Gott. So. Bist du bereit? Ich bin bereit. Schauen wir uns das Ganze mal an. So. Muss aber dann einen Ton anmachen, weil ich den ausgemacht hab. Will starten. Super, ich hab keinen Ton nicht. Ich kann nichts tun. Hey, Vincent. I don't know. Haven't really thought about it. You haven't thought about it? Ja. Ich glaub, wenn wir nochmal zurück da. Mr. Overthinker. There's a difference between overthinking things and being smart, Leon. Doch, ich hab keinen Ton nicht, weil ich hör nichts, weil ich den Ton ausgemacht hab. Ja, du musst eintappen. Not mine. Ich bin drin. Ich hab aber den Ton in den Einstellungen ausgemacht. Ach, gib, Alter. Du hast mal nochmal abbrechen. Nein, kann ich nicht. Oh, super. Look at so fail. Ja, in die Lobby zurückkehren. Ja, genau. Jetzt. Lass mich gleich nochmal ein, warte. Fail. Fail. So. Cut. Cut. Warte mal. Audio. Affe dran. Übernehmen. Yes. Wir fangen schon wieder gut an. Ja. Schnell ein bisschen lauter. Kannst mich einladen. Kann ich dich einladen? Ja. Jetzt müsste dann eh immer wieder kurz ein wenig gestartet sein, weil mit den Videosequenzen. Ja, ist egal. Wie viel hast denn du deine Lautstärke eigentlich aufgedreht vom Gespräch? 50. Aber ich kann sie dann auch über das Programm auch wieder regeln. Ja, das stimmt. Und ja, gelohnt. Bin schon drin. Also, es lohnt grad noch. Jetzt an. Guck mal. Kannst starten. Also nach Abschluss seiner und der Heirat, Vincent. Auf schnelles Geld in der Welt hineingezogen wurde. Ich hör grad die Videosequenz. Also, Entschuldigung. Jetzt pass auf, was muss ich jetzt hier auswählen? Du kannst jetzt entweder quasi, siehst jetzt quasi die Geschichte von deiner. Ja. Eh von beiden. Ich muss eh den anderen nehmen, oder? Ist wurscht, ich kann auch, also das ist jetzt eigentlich egal, wer wen nimmt. Musst du da aufpassen auf seine Persönlichkeit, glaube ich. Das ist auch irgendetwas, wie du deine Entscheidungen triffst. Quasi, ich kann jetzt quasi nicht sarkastisch oder aufbrausende Entscheidungen treffen, sondern eher rational und disziplinierend zurückhaltend. Ich glaube, dass das fast gescheiter ist, ein wenig zurückhaltend. Du? Im Hinterhalt ein wenig etwas planen. Du? Möchtest du? Vincent. Hätte ich schon fast gesagt, dass ich einen Vincent. Ja, dann spiel ich den Leo. Ja? Bereit? Ich weiß ja gar nicht, ob. Ich muss ja eindrücken. Ja. I'm ready. I'm ready. Uh, Internet. Wo sein? Was ist Internet? Hat's grad angezeigt. Da fehlt mir tatsächlich grad nix. Zurücklehnen. Wer mir eigeliefert. Wer mir eigeliefert, ja. Also, du bist eigeliefert, ich bin ja schon drin. Glaub ich. Ja, stimmt. Du sitzt schon 6 Monate. Hast du aa immer wieder so Tonaussetzer? Na. Ich schon. Ich hab immer wieder ein wenig so steile Szenen. Ich weiß aber noch nicht, wie das mit der Grafik eigentlich so ausschaut, weil die Grafik auf Ultra. Es ruckelt. Ich hab alles rausgeholt, was geht. Bei dir ruckelt's Vollgas im Stream. Ja, das ist aber das Internet. Ah, okay. Das ist die scheiß Bitrate schon wieder. Ey, da bin ich. Also rechts bin ich. Boah, wir haben so einen Splitscreen. Mhm. Ich kann mir jetzt da zum Beispiel da an den Zaun hinstellen. Zu dir, warte mal. Zu dir oben schauen. Ich muss schnell meine Steuerung oberdran auf 20 mal, dass es sauber empfindlich ist. Jetzt geh raus aus deinem Bus da unten. Das passt eh perfekt mit der Cam, dass ich rechts bin. Ja. Der da bin ich. Ja. Der da. Wo ist er denn? Ja, schau, da kommt er. Komm, wieder links um. Ah. Beweg dich. Wie kann man denn sprinten? Ich kann nicht, ich kann sprinten tun, ne? Ich geh mal weiter, gell? Ja. Hey, are you okay? What do you want? Jetzt kannst du Entscheidungen treffen. Auswählen? Ja, mit A und D, glaub ich. Oder mit links und rechts. Ja. Stay strong. You think I'm weak? You think I'm a pussy, huh? Well, you're wrong if you do, because I fuck people up. I fuck them up real good. Ich laber einfach da mal einen an. Yeah, I'm sure you do. Good luck. Grüß dich. Shit, dude. That fight out there, it was brutal. I could hear bones crack. Prison life, man. I guess you're right, but Prison life. People fight in here every damn day. I know, I know. It's way too crazy in this joint. Hey, I'm sure you'll be fine. You don't get it, man. We're Sleep, eat, fight. I'm afraid you'll have to get used to it. Oh man, I can't get used to that. Sleep, eat, fight. I can't even fight. You better learn fast then. Oh boy, I'm a dead man. Das kann passieren, ja. Ich laber einfach mal alle ein wenig an. Ja. Jetzt bin ich in meiner Zelle. Ah, jetzt bin ich nicht in meiner Zelle. Ich bin aber in irgendeinem Gang. Was willst du machen? Auch immer wieder schauen, dass du irgendwie jede Option, die du irgendwie findest, quasi mitnimmst. Ja. Quasi wegen so Bonus. That's all I need. Move along. Hey, what's up with you? Having the best day of my life, man. I'm telling you, best day Best ever. day. Meine auch. Really? Mine too. So you got beat up and robbed as well? Yeah, twice. So. For breakfast. Really? Willst du mit dir labern, oder? Who do you take me for? Bin sarkastisch. Aber ich will mich ausziehen. Arms up. Stand still. You're clear. Jetzt kann ich mich da hinsetzen und dann. Warte, da unten bist du, ha? Das kann sein. Oder da unten warst du grad, kann das sein? Ein Nockerter auf jeden Fall. Oh. Warte, gibt's da also Einstellung noch? Ich weiß nicht. Man sieht mich grad von hinten. Ja, grad eben war so ein wenig, war grob. Auf das hab ich gar nicht aufgepasst jetzt tatsächlich. Jetzt wuschen's mir auf jeden Fall. Oh ja. Weißt du, was ich mein? Ja. Aber ich han nit so e Einstellung. Oder muss ma das vorher einstellen? Ah. Bist du wieder angezogen? Man hat sein Schwengel gesehen. Ja, gut, dass ich bin in die Spieleinstellungen gewesen. My name is Williams, and this is my prison. Any questions? Yeah. When are we allowed visitors in here? Alter. Any other questions? Good. Welcome to your new home. We're done here. You heard him, man. Move out. We don't have all day. Go, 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 go! Ey, was soll denn das? You two, break it up now. Harvey sends his regards. Fuck you and him. Wir haben so quasi da unsere eigene Gang gemacht oder irgendwie sowas. Ja, keine Ahnung. Ich weiß nicht. Wie? Come on, get up the stairs. Kannst du beobachten? Geht irgend so e Wendeltreppen uff. Not your floor. Ah, Alter, ja, ich bin schon zu langsam gewesen. Sonst hätt ich die gesehen. Muss ich uff, oder wo muss ich denn hin? Ich weiß gar nicht. Uff. Ah, jetzt bin ich in meiner Zelle. What's up with you? Get dressed. Meditation, man. What the hell is that? It'll set you free. Close up 49. Oh, yeah? You don't look free to me, man. Took you long enough. I'm free, man. You don't get it until you try it. You want me to show you how? Nah, not my thing. Good luck with your freedom in there. Peace, man. So, was kann ich jetzt wieder machen in meiner Zelle? Kann ich jetzt sitzen? Wahrscheinlich nix. Kann ich mich Klo machen? Das, dass ich ein wenig länger braucht han. Hey, Leo. So. Looks like you got yourself a new neighbor. Sitze ich mich auf mein Bett. Who is it? I don't know, man. Some white guy. Thanks for the update. Yeah, no problem. Ah, ich kann aus meiner Zelle ausschauen. Let's go! Inside! Hey, relax. I said do it! Jetzt hab ich Fullscreen auf die. Go! Hey, take it easy, man. What's wrong with you? Close up cell 48. Wir sind jetzt Zellengenossen, Zellenpartner, Zellennachbarn. Ah, bist du neben mir? Ich bin neben dir. Ah. Klospülung funktioniert schon mal nicht. Scheiß Gefängnis. Leo. What? Someone wants to talk to you. Yeah? Who? I don't know, man. He's over there. That's all I know. Lernen wir uns jetzt kennen, oder wie? Hä, oder wie random. Ich sitz auf jeden Fall da auf einer Bank. Interessante Punkte gefunden in der Nähe. Ja, da unten schön mit Rechtsklick. Wo bist du? Rechtsklick, Rechtsklick halten. Grüner Pfeil. Ah, du bist da, Mann. Kann ich rauf, gell? Keine Ahnung. Ich komm mal zu dir. Was passiert, wenn ich mit dir red? Weiß ich nicht. Du musst vor allem mit die ganzen, du rennst an die ganzen Leuten vorbei, mit denen du reden kannst. Ja. Warum denn? What do you want, new fish? Nothing. Just checking the place out. Ich bin der Zurückhaltende, gell? No, I'm not okay. I'm so depressed. I can't sleep. Ich komm aber nicht um zu dir, glaub ich. You should do something that'll get you in solitary. Really? And why the hell would I do that? It's nice and quiet there. If you can't sleep there, you can't sleep anywhere. What, are you nuts? I'll lose my mind in solitary. No pain, no gain, man. Übrigens, denk an deine Persönlichkeit, gell? Ja, ich bin zurückhaltend. Well, you thought fucking wrong, motherfucker. What are you guys looking at? See that guard over there? I hate him. He put me in the hole for 3 weeks. I'm gonna kill him. Da hat man auch nicht umgefallen. You can't do that. They'll just throw you back in and it'll be for good this time. I don't care, Fish. I'm still gonna kill him. What? Are you looking for friends? We'll take good care of you. Oh, yeah? What's keeping you then? I just need to find the right moment. Bullshit. You ain't gonna do nothing. Oh, yeah? How do you know? How I know? What about this? Huh? That's how I know. Any more questions? Just leave me alone, man. Ich muss zum Basketballfeld gehen. You're barking up the wrong fucking tree. Okay, okay, relax. Hey, you got a light? Just messing with you. Yeah, sure. Can I have a smoke? Sorry, it's my last one. How about that light? Ich bin beim Basketballfeld. Why should I light your cigarette, you cheap bastard? I could. Look, I promise, man, it's my last one. Come on, just light it. Oh, look at that. My lighter doesn't work all of a sudden. Good luck. Whatever, man. Jetzt einfach sich jeden am Arsch, gell? Why don't you ask them to give it back? We got a new fish here. Yeah, we do. Have you tried? Oh, schön, ein wenig Sport machen. Why don't you come back to us in a couple of weeks when you really understand how the guards run this place? Mei labert grad da am Basketballfeld zu, die wo am Ball abgeben haben müssen. 15 machen wir. Labern wir da einen zu, der wo rumsitzt. First day at school? First day at this school. I've been to other schools. I bet you have. Take a look around. If you see any ladies, let me know. Alter. Looks like I found the class clown. Alter, umso mehr du machst, umso, der hat irgendwann keine Kraft mehr, schau. Clowns are supposed to be fun. Ja. Well, I am. 15 machen wir. Stimmt, kannst ja voll auffi drinnen, oder? 15. Oh, einer. Ui, das geht fast nimmer. Schnell. Nein. Oh, jetzt. Das muss man E drücken. How many has this guy done? 10, but his record's 19. That's it? It's way tougher than it looks, man. Why don't you give it a try, smartass? Okay, ich muss 20 machen. I could easily do 20 without breaking sweat. So ein 8. Yeah, sure. I'd love to see that. Ah, du Sure you would. But this guy, if he sees me pull that off, he'll break his spirit. Ich hätt vielleicht erst fragen müssen, bevor ich's mach. Don't worry about him. Just do your 20. All right. Don't say I didn't warn you, though. So schnell kann ich gar nicht E spammen, dass ich da komm. Jetzt darf ich's nochmal machen. 12 hab ich. Keine Chance. Ich glaub, dass meiner immer noch fertig ist von dem vorherigen. Wann hast du da voll gequatscht? You look like you need to work out. Just beef up a little. You think? Especially if you want to survive in here. Yeah. Uh-huh. Habt ihr noch mehr Geräte? Maybe you're right, but is this all the equipment you have? It's all the equipment you need. Yeah. Take a look at these biceps. Yeah. And take a look at my pecs. I can move them too. Watch. Alter, 20 ist echt hart, gell? Right, Ist nicht der Finger weh. left, right. You impressed yet? Not really. But thanks for the show. Sure. You're welcome. Na, du sollst mir noch eine Mission zum Basketballfeld gehen. Ja, ich muss jetzt erst mit 20 machen. Ich muss jetzt, oh, ich muss Finger wechseln. Quatsch mit dem nochmal, der wo allein umeinander sitzt. Can you hear that? Hear what? A voice. There's a voice. You can't hear it? Sorry, I don't hear anything. But it's so clear. Are you sure? Yeah, no voices in my head. Wait, are you saying it's all in my head? It sure sounds like it. Ey, du kannst den nicht verarschen, das ist meine Aufgabe. Hi. Was denn? Can I ask you a question? Sure. What's up? You don't happen Es geht nimmer, es geht nimmer. How long have you been on the inside? A month. Why? And you already have enemies? Ich kann nimmer. What's with all the fucking questions? You don't need a weapon. You need a change of attitude. Oh, na. Oh weh, da prügeln se grad an da hinten, ne, da is die Drohne. Hey, mind your own fucking business. Oh, es geht net. Es geht net. Is something going on here? Yeah, so get the fuck out of here! Hey, you don't have to yell, man. I'm not deaf. Was will denn der mei rein? Schlagt er mich dann? Hallo. Boah, ich schaff's net. Ich schaff's net. Los denn! Ah, der packt mich. Es geht net. Es geht net. Was is mei Mission? Do steht irgendwie nix da, ich kann nur Leit Ja, ich muss warten, bis ich da bin, aber ich schaff die 20 net. Es geht net. Sit-ups. One. Five. 10, 20. Oh, ja. 12. I told you. Alter, mit zwo Finger gleichzeitig draufdrücken quasi. Double Tap. What the hell? Now, nobody can do 20. Ich hab das die Errungenschaft gekriegt. Damn it! Come on! Ah, ja. Ah, Sit-ups, komm. Ich mag jetzt auch 20. What the hell are these guys up to? Whoa, what's going on here? He's a chiropractor. Ah, ich glaub, du kannst sogar dazwischen Pause machen und dann hat er wieder mehr Power, kann das sein? It fixes people up, snaps things back into place, you know? What do you mean he snaps things back in place? Bin mir aber nicht sicher. I mean, he makes sure that all the bones in your body are lined up just the right way. And it works? Yeah. You should try it. No, thanks. My bones are lined up just the way they're supposed to be. All right then. Kann ich mich da nicht, gell? Nein. Komm, geh zum Basketballfeld durch. Hey, what's up with you? Was steht zu mir? My wife left me, man. I got nothing anymore. Nothing to live for. Nothing, man. Nein, nein, ich hab Schmatzen aufgehört. Hey, what's up with you? My wife left me, man. I got nothing. Ich bin gleich soweit. Entschuldigung. Nothing, man. There's plenty of fish in the sea. What fish are you talking about? I'm here for life. Shit. Got any kids out there? No, man. Ja, ich hab noch zwei, drei. Damn. That's tough. Ich hab jetzt mit dem, mit die, da haben wir einen Kreisel rennen. Ich hab da jetzt ziemlich lang gebraucht mit den Affen da. Ja. Who's winning? Me, of course. Gewinnt er immer. Warum? Why's that? Skills, man. What can I say? Do you really think it's not skills? It's nice, man. You talking about? Of course it's skills. Skills my ass, you lucky bastard. Come on, just throw the dice already. Ich glaub, jetzt hab ich alle. Da sieht man umeinander rennen. Ich glaub, jetzt hab ich alle. Nein, doch. Oh. What do you want? This is a private conversation. Go away and mind your own business. Sag mir nicht, was ich tun soll. Du bist der Hort des Sack. Did you just tell me what to do? Now, what are you gonna do about it? Stand up and I'll show you. Look, look, we want no trouble, okay? Yeah? Then tell that to your boyfriend. Okay, I will. Relax. Das ist wirklich noch mehr ein Problem, weil nämlich die den Eingang blockieren von dem einen Basketballfeld. Hey! Let me go! There you are. It's time to play. Aua! Ich bin auf der anderen Seite. Aua, was soll denn das? It's about what Harvey wants. That piece of shit better be happy he's on the outside. He might be on the outside, but he still pays me good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you. So it's a win-win situation for me. Yeah. Ey, was soll denn das? Wo ist mein schönes Gesicht? Meine Art, ein wenig übertrieben. Get in there, new fish. Hey, Hey, what the hell? What are you doing? Go on. Go, Dragomir, kill him. Huh? Take him down. Ah. Come on, motherfucker. Jetzt musst Tasten drucken. Linke Maustaste. Bam, bam. Ja, du musst das machen, gell? Ja. Jetzt bin ich dran. Linke, rechte Maustaste. Jetzt bist wieder du dran. Alter, voll den Slap geben. Zack, und rein in die Fresse. Bist du dran? Sie haben ja gleich eingebuchtet. Jetzt gibt's Einzelhaft. Ja. Order! Break it up before I put you all in solitary. Go on! You better watch your back. Nicht einmal. You, keep moving. Ah, jetzt kennen wir uns mit zwei. Stay the hell away from me, okay? Genau, Gruber, halt dich fern von mir, hast gehört? Schlechter Einfluss. Freilich, ich hab dir geholfen und du kommst mir so. Du Mausch. Du tust dem einmal etwas gut. Ja, ja, genau. Genau, und jetzt futtern. Ja. Here you go. Come on, I don't got all day. All right, thanks. Yeah, yeah. Next. Ja, das perfekte Essen für die. Da bist du schon wieder mit deinem Riesenzinken. Dass du ja nicht zu mir dann hinsitzt, gell? Ich sitz mir jetzt schon zu dir hin. Ja, auf Zeiten. How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I wanna eat. Nein, wollen wir jetzt da hier sitzen. Hey, is someone talking? No. I don't hear anyone. Me neither. Sauf einen Schluck. Guys, don't fuck with me when I'm hungry, okay? Ah, scheiße, ich muss mit dir um jetzt essen. Mann, ich hab Hunger. Ey, das geht zur Zeit und es kriegt beide einen Body Slap. So what are you gonna do about it, gringo? How about this? Du Gringo, du. Oh, hey, man, all right, shit, man, relax, okay? Go. Fuck, eat. Nee, langsam sagen, ich hab Hunger. Jetzt muss ich jetzt wieder da die ganze Zeit essen und trinken, oder wie? Ach, du mir das ja plopp. This is a goddamn restaurant? Hey, you, here I come. Whatever, man. Lay down, it's time to die. Ich kann nicht so schnell E tippen. Ja, fuck, geht. Oh, jetzt hab ich mich auch nicht gefangen. Oh, pfui, ei, mein Schädel. Ins Gesicht deinem. Öh, so fang ich nicht an. Öh. Take this. Fang, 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 fang. Ja. I'll kill you! Ja, du kannst mich gar nicht. Zurückziehen. S, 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 S. Come closer. Let me carve you up. Come on, scumbag. Come on, come on. Where you going? Hallo. Du willst das Radl nehmen? Now I got you cornered. Fuck you, man. I'm gonna cut you. You can run, but you can't hide. Come on. Come closer. Let me carve you up. You're gonna wish you never been born. Where you going? Fuck you, man. I'm gonna cut you. Now I got you cornered. Oh, ich weiß gar nicht, was ich da kann. Keine Ahnung. Wir nehmen beide gleich hin, Olli. Wahrscheinlich. Oh, nicht meine schöne Nosen. Meine schöne Nosen. Yeah, come on. Come on, what do you want? Who wants to die first? You? Yeah, come on. Die! Huh? Huh? Come on, first! Come on! What the fuck did you do? Take this! Take this! Damn it! Den Polizisten hat's erwischt. Das war mal ein Polizist. Oh. FNJ. Die Uniform nehmen wir, die Uniform stehlen wir jetzt gern, nehmen wir mit auf unsere Zellen. Plus ein Schlagstock. Ah, ich bin auf der Station. Jetzt bin ich. Nicht aus den Tippen. Jetzt bin ich. Oh, schau hier. I hate those things. Don't you have worse things to worry about in here? Just be careful. Oh. Oh. You'll be all right. Just lay down and rest for a while. Thank you. Thank you, Doc. Yeah, thanks. Das ist eine Feile. Schraubenzieher. Hey. Hey. Das ist sie? Das bist du, ja. Leo. Vincent. Ah, vor allem kannst du auch nicht sein zu mir, du Sack. Thanks. Don't mention it. Ist die schon 43, weißt du? What's your beef with that guy anyway? Let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now. Could you do me a favor? Like what? There's something I need. What's that exactly? Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all. Ja, halt mir kurz bitte den Rücken frei, ich brauch den Schraubenzieher. Sorry, not interested. You know what? Fuck it. I'll do it myself. Wait, wait, wait. Na, du hast es nicht nachgesagt, oder? What? You can't just walk out of here. Ich hab nichts auswählen können. Ach so. We're gonna both end up in the hole. Well, I don't have a choice. Das ist nur Story. All right, all right. I'll help you. Just don't get caught. Okay. Keep your eyes sharp. Yeah. Jetzt musst du aber wirklich aufpassen, gell? Okay, I'll distract the nurse. Just watch out for her. Was passiert, wenn wir jetzt da verkacken? Dann landen wir beide im Loch. Pass auf, ich muss jetzt Schwester rufen. Da kommt's. Was muss ich jetzt hier sagen? What can I do for you? Scheiße, das hätte ich mir vorher schon. Bitte, wie kann ich gehen? Wann kann ich gehen? Kann ich Wasser haben? Was soll ich denn auswählen? Fuck. Kann ich irgendwas? Keine Ahnung. Do you know when I'm getting out of here? Is that why you called me over? Yeah, sorry. But I'm a bit bored here, you know? I don't know. It's not up to me, but I'm sure it won't be too long. Okay. Thank you. Sie geht wieder. Sorry, I'm just getting restless here. That's understandable. Die labert's noch im Fall. Muss jetzt die Wache wegscheuchen. So, how did you end up working in a prison? I've lived nearby my whole life, so it just kind of made sense. Bis mir, wenn ich wieder was labern kann, dann drück ich wieder drauf. Something wrong? No, nothing's wrong. I'm fine. Nein, nein, nein. Möchtest du da eigentlich zulabern? Komm. Hinter dir ist die Wache. Kannst du irgendwas machen? Ah. Ich kann nichts machen. Ich lieg jetzt einfach nur herin und wart, bis du irgendwie weiter bist, anscheinend. Shit, Vincent needs to do something about that guard. Ach so. Ja. Ich mein, wenn ich jetzt noch weiter umgehe, dann sieht mich der. Jetzt muss ich klopfen. It's hot. Look what you made me do. Ja, weil das gar nicht auffällig ist, Alter. Stain is never gonna come out. Jetzt musst du nochmal gleich mal klopfen dann wahrscheinlich. Ja. Oder auch nicht, ich kann mich nicht mehr umdrehen. Jetzt muss ich wieder voll Ah. Anything else? Sonst noch was? Nein, jetzt nicht, jetzt muss weg. Ich habe Schmerzen, heißt, ich muss etwas holen. Yeah, I've got this terrible pain. I need something for it. What type of pain? Welche Schmerzen? Kopfschmerzen. Da muss ich ebbs holen. Yeah, I've got this throbbing headache. I mean, it's just, I'm seeing flashes here. Is there something you can give me for it? I can't even close my eyes. It hurts really bad. Okay, I'll give you some pills and water. Okay, I appreciate it. Sie will Tabletten und Wasser. Oh, das hörst du, ey. Sie ist beim Waschbecken. Sie putzt weiter. Aber jetzt holen wir Tabletten. Okay. Leg di wieder ei. Leg mi einfach wieder ei. Gar nicht auffällig, dass sie einige und dann bist du weg. Ah, jetzt ist das Kapitel gar, oder wie? Ne. Hey, what are you up to? Nothing. Let's move. Yeah, sure. Jetzt han ich das dann das Fenster hingelegt. Überhaupt nicht auffällig, wenn der jetzt einfach das Fenster zumacht. Achso, nein, das liegt da unten. Ah. So ein Stemmeisen. Ein Stechbeidel. Du, du, du. Geht jetzt das eigentlich so permanent durch oder ist da irgendwann nochmal ein Cut da drin, dass du wieder zurückkommst in die Zelle? Nein, in Zelle kommst du eigentlich nicht zurück, aber es wird jetzt dann irgendwann quasi so ist ein Kapitel 1 beendet. So, what's your plan? Excuse me? I know what you're up to. I don't know what you're talking about. Come on now. Wir können aber die Dings schon dann beenden, wenn's ist. Jetzt schauen wir mal. Doch, 40 Minuten. Müssen wir da nochmal schnell austreten. Ja, ja, haben wir jetzt eh schon 40 Minuten, also dann können wir kurz einen Cut machen. Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off. Hey. What? I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too. Yeah? Not my problem. Just offering my help here. Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself. Eben. Gruber, hau ab jetzt. Like you did in the infirmary back there? Braucht deine Hilfe nicht. You trying to be funny? No. Willst jetzt witzig sein, oder wie? Listen, jetzt haben wir uns gerne selber I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help. Like I said, I can handle myself. Ich brauch den nicht, ich kann das allein. Oh. Meine. Jetzt kriegst du auf die Fresse. The fuck do you know about Harvey? Who you been talking to? The walls are thin in here. Am I supposed to believe that? Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead. Du bist so ein Lügner. You don't know shit about me, man. Maybe not. But Harvey killed someone very close to me. Du bist ein Lügner. With or without you, I'm going after him. Du glaubst mir einfach gar nichts. But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together. Das glaub ich nicht. Du bist ein Lügner. Danke. Ah, können wir doch zurück in die Zelle. Ja. Ja, ist ja ganz normal, dass wir jetzt in die Zelle zurückgehen. Ist jetzt ein Tag gewesen quasi. Ja, genau. Mein ja, dass du dann. Dürfen dann mal ein Kapitel wieder gehen, sondern am nächsten Tag geht's wieder die nächsten Missionen. Ah. Das ist ja wirklich wie ein Film, Alter. It's my plan, and I decide what goes down. You got that? Sure. Whatever you say. Eben, du hörst nämlich auf mich. You fuck this up, I'll kill you myself. Yeah, I get it. So what's your plan? You'll know soon enough. Way Out. Ja, hi. Jetzt geht's los. Jetzt sitzt man im Flugzeug. You didn't really have an escape plan, did you? What are you talking about? Of course I did. You had an idea, I'll give you that. I got you out, didn't I? What do you mean you got me out? We got out together. Yeah, yeah, sure. Ja, ja. But if it wasn't for me, you'd still be in there. Don't forget I saved your ass. Twice. Ja, I don't know about that saving my ass part, but I'll give you this. You did help out. A little bit. Benson. Aber net zugeben, gell, dass ich dir geholfen hab. Na. Right. So typisch. Dass mir doch net von so einem alten Mann helfen. Alle. Oh, ich hab so viel Erfahrung im Leben, vor allem im Gefängnis. Du bist der Banker, studierter Banker. Was möchtest denn du? Fred, got a minute? I'll be right back, guys. Was immer noch fürs Geld druckt. Ah. What's up, Leo? I need to get up on that roof. Can you make it happen? It's gonna cost you. You know I'm good for it. Just get me up there. Läuft das jetzt einfach so weiter? Mhm. Hey, Fred. What's up? All good. What do you want? Got a couple of workers here. Need a change of scenery. Ah, sorry. We're full. Sure, we could figure something out, right? Guess we could use a few extra hands around here. Kann man ein wenig arbeiten. Leo, hurry up. We don't have all day. And we're waiting right here. Hey, see up there? Yeah. We need to get up there somehow. All right. Ja, da mal ein wenig am Boden wischen, ha? Ja, wart. Wie's der jetzt sagen, wie's da mit der Arbeit ausschaut, sehen wir dann in der nächsten Folge. Oder seht ihr es in der nächsten Folge. Eben. Ich hoffe, euch hat jetzt der erste Teil einmal gefallen. Der ganze Anfang von A Way Out. Schaut beim Olli vorbei. Schaut gern dann einmal im Live vorbei, wenn wir die nächsten Teile zocken. Oder die nächsten, zocken wir dann. Die nächsten Kampagnen. Ja. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. Servus miteinander.